Nkaj Huab Dawb thiab Nraug Liaj Teb txoj kev hlub tu siab uas tsis yog ntawv txij ntawv nkawd. Nyob rau toj siab muaj ib lub zos, muaj ib khub niam txiv hu ua Ntxoov Kaub xeem Lauj. Ob niam txiv no nkawd ua lub neej los tau ntev xyoo, uas yog nkawd twb los laus lawm, ces nkawd kuj muaj plaub tug me nyuam nkaus xwb. Tab sis xyov yog ua li cas, xyov yog tim txoj hmoo, los xyov yog nkawd lub siab, nkawd txawm cia li haus yeeb tag nrho nkawd ib khub niam txiv uas yog niam thiab txiv tab sis lub neej txawm cia li txom txom nyem tas zog li. Ces nkawd los kuj tsis yug me nyuam coob, tsis yug me nyuam tuab thiab. Nkawd tsuas yug tau plaub tug nkaus xwb, ces nkawd leej tub hlob twb loj tiag tiag hluas nraug tas zog lawm, los nkawd lub neej yeej txom txom nyem quav quav yeeb tas zog li. Nkawd tus tub hlob hu ua Si Lim no kuj yog ib tug me tub uas loj siab dawb paug zoo nraug ntxiag, thiab tseem yog ib tug tub uas nquag, paub tab, txawj xav, txawj hais lus, txawj huab hwm niam txiv, txawj hlub tej yau. Lub luag qoob luag loo, teej qav teej num, ces yog nkawd tus leej tub hlob Si Lim ntawm no ib leeg leg xwb. Thaum nkawd sij hawm quav quav yeeb lawm, ces nkawd tsuas yog niaj hnub pw hauv txaj npuav rawv kav kub lub xwb, ua lub neej nrog tus kav kub lub nkaus lawm xwb. Los nws yeej ua siab ntuj ntev, ua thiab nyiaj kom dhau, vim yus yog me tub me nyuam, yus yog quav yog zis. Lawv kuj ua lub neej nyob txom txom nyem li no los tau ntev xyoo. Nws niam thiab nws txiv lub neej yeej tsis hloov, tsis ntxiv, tsis zoo li ib yam teb chaws li. Zoo li lub neej no haj yam txom nyem zuj zus mus lawm xwb, ua rau nkawd leej tub Si Lim txaj muag kawg nkaus li, tsis muaj ib ce zoo nrog luag hnav, tsis muaj ib ce tsoos tshiab nrog luag tawm rooj. Txawm hais tias tub Si Lim twb loj tiav hluas lawm los yeej tsis muaj ntsej muag nrog tej phooj tej ywg tawm mus ncig tham hluas nkauj. Muaj qee zaum Si Lim txawm yuav nrog tej phooj ywg mus los tsis muaj ib tug hluas nkauj yuav kam tham Si Lim li, vim Si Lim lub neej txom txom nyem thiab niam txiv quav quav yeeb, hnav khaub hlab khaub hlua daim daj ntxuag daim dub xwb, txaj txaj muag rau lub teb lub chaw. Txawm nws yuav yog ib tug neeg zoo nraug los hluas nkauj yeej tsis kam tham. Yog tias tham tau nws ua yus tus hluas nraug ntshe teb chaws yuav thuam. Vim lub neej thaum ntawd los tib neeg pib vam meej zuj zus lawm, luag tsuas ntshaw tus neeg muaj nyiaj lawm xwb. Txawm Si Lim yuav tawm rooj plaws los yeej ntshai luag thuam. Si Lim rov ntsuj los txog tsev los ntshai luag hais. Tub Si Lim ua me plaub ntseg plaub muag rau lawv yam tu siab tshaj plaws li. Si Lim thiaj li ua me kua muag poob nrog dawb vog, txiav txim siab hlo hais niam thiab txiv kom tsis txhob haus yeeb lawm. Si Lim thiaj li los hais rau niam thiab txiv tias, Niam thiab txiv, neb sawv los zaum lawm no es kuv muaj lus xav nrog neb tham. Si Lim niam thiab Si Lim txiv thiaj li nqa tog los zaum thiab hais rau Si Lim tias, Me tub, koj muaj dab tsi yuav nrog koj niam wb tham? Thaum no Si Lim thiaj li teev tsis tau nws lub kua muag, vim nws tu siab rau nws lub neej heev li. Txawm cia li ua rau nws cov kua muag nrog nrawb vog ntws tawm los thiab hais rau niam thiab txiv nrog rau lub suab quaj ncia yau yau tawm los rau niam thiab txiv tias, Kuv niam thiab kuv txiv, kuv zoo siab uas nej muab tau txoj sia rau kuv, tau yug kuv loj pom lub ntiaj teb, thiab kuv zoo siab qhov uas neb tu kuv loj los txog hnub no, es xyov puas muaj hnub kuv yuav pauj tau neb tus txiaj tus ntsig rov qab rau neb lawm os niam thiab txiv. Tab sis hnub no kuv ua neb tub ib zaug rau tiam no, es xyov lwm tiam peb puas yuav tau los ua niam txiv tub dua lawm os. Kuv uas yog neb tub hnub no, kuv twb loj tiav txiv lawm, kuv los yeej xav kom kuv tau noj qab hnav zoo, xav kom kuv muaj neej ua, xav kom tau niam tau txiv zoo, nyob muaj meej thooj teb xwm chaw, xav kom peb lub neej zoo thooj teb xwm chaw. Kuv yeej paub tias lwm leej lwm tus ces yog luag niam luag txiv lawm xwb, neb thiaj yog kuv niam kuv txiv tiag tiag. Es kuv thov neb thiab, thov neb ua niam ua txiv ho txiav yeeb, es txhob haus yeeb lawm, vim peb lub neej haus yeeb li no ces tsuas muaj poob qab zuj zus xwb, yeej caum tsis cuag luag li. Sib li hais lo lus li no poob thav xwb. Sib Lis txiv teb ntua thiab nthe nqho tias, Koj tus nyuag tub dev ntawm koj, kuv yug tau koj, koj no tawm hauv kuv lub qhov quav los, kuv tu koj loj, koj caij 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 kuv xub qwb, caij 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 kuv nraub qaum, kuv mob laug tag, kuv thiaj li haus yeeb hnub no. Koj loj tiav txiv, koj zog khov lawm, ces koj yuav tig rov tawm tsam koj niam wb ob tug laus los? Sib Lis thiaj hais tias, Kuv txiv, kuv tsis tau xav li ntawd. Koj xav koj xwb os, kuv tsuas yog hais qhov zoo xwb. Es kuv txiv, koj yuav nyiam thiab tsis nyiam qhov kuv hais los kuj nyob txij koj xav, koj saib seb peb lub neej ho zoo li cas lawm, piv rau teb rau chaw thiab mog. Sib Lis txiv teb ntua, txiav kiag Sib Lis lus tias, Koj tsum tau lawm, koj nyuag dev ntawm koj, kuv tsis yog koj txiv puas yog? Cia li khiav, cia li mus nrhiav koj txiv, seb koj txiv nyob qhov twg, leej twg hlub koj dua, leej twg yog koj txiv. Kuv tu koj los tsis muaj txiaj ntsig, koj cia li tawm mus tam sim no kiag. Mus, mus na has! Sib Lis ces yeej hais tsis tau ib lo lus li cas li lawm, tsuas yog quaj thiab nyo haus lawm xwb. Ho nyob li ntawm Sib Lis niam ces tsuas yog zaum ntsia nkawd ob txiv tub sib cav xwb, yeej hais tsis tau ib lo li cas li. Sib Lis teb rau nws txiv tias, Kuv yog koj yug, kuv yog me nyuam, kuv mam li ua li koj hais. Sib Lis thiaj li tawm plaws nqa kiag nws rab hneev. Sib Lis niam ces hais tau tib lo tias, Koj txiv, txhob ntiab me nyuam li koj mas. Ces Sib Lis tawm plaws ntawm qhov rooj mus rau sab nraud lawm. Sib Lis niam thiaj hais rau Sib Lis tias, Me tub, txhob mus os. Sib Lis teb rau nws niam tias, Kuv niam, kuv tsis muaj hau kev lawm, kuv yuav tsum tau mus. Sib Lis nws ua me plaub muag nraud lawm, kua muag poob dawb vog yam tu siab kawg nkaus mus lawm xwb, sis li tsis paub yuav mus qhov twg. Nws thiaj li txiav txim siab mus rau nraum ib lub zoov nyob nrug deb ntawm zos mus yuav luag li ib tav su kev ntawd. Ces Sis Lis kuj mus txog ntawm ib thaj chaw uas muaj ib lub zoov, hav zoov lam cum nrig nqha nrig xwb, txawm muaj ib lub pas dej ntsuab xiab thiab huv si xwb. Ces Sis Lis thiaj li mus nyob ntawm lub ntug pas dej ntawd. Lub ntug pas dej ntawd kuj muaj ib co pob zeb uas zoo nkauj thiab sawv siab txij dua txij xub pwg nyob ncig lub pas dej ntawd thiab. Cov pob zeb no kuj zoo zoo nkauj. Sis Lis txawm nce mus nyob thiab zaum rau saud xav txog nws txiv cov lus cem thiab ntiab nws. Sis Lis nws quaj heev thiab tu siab tshaj plaws nyob rau saum cov pob zeb. Li ib pliag ces lig lauj, yuav tsaus ntuj thiab ces Sis Lis kuj xav tias yuav mus ntxiv los xyov puas muaj dej lawm. Tab tom muaj lub pas dej siab si nyob rau ntawm no. Ces cia Sis Lis nyob rau thaj chaw ntawd es kom tau lub pas dej ntawd coj los haus pab rau nws. Sis Lis thiaj li txiav txim siab los ua lub nyuag pheeb suab nplooj nyob rau sab ntug dej ntawd, kom nws thiaj li tau dej haus nyob rau ntawd so ib ob hnub, kom nws siab nqig nws mam li rov los tsev no. Sis Lis nws txawm los ua tau ib lub pheeb suab vov nplooj rau nws tau so. Lub ntuj tsaus zuj zus, me kab npis kab koob kab ziag, suab plam tau lauj, suab twj twg quaj zom zaws, txias siab zim xwb, ua rau Sis Lis nws yeej tsis tau luag kiag li, los tsis muaj hau kev lawm. Txawm yuav ua dab ua tsov quav los yuav nyob rau qhov no. Pheej txoj hmoo nws thiaj tau ua nyob mus caij ib pliag ntshis xwb, lub ntuj tsaus dub nciab, Sis Lis lub cub tawg cig liab pliv lawm xwb. Ntawm nws lub pheeb suab cua tuaj txias zias ib vuag dhau plaws, Sis Lis txawm qhau cev pw, vim nws tuaj ib hnub ib tav su kev, ces nws sab lawm thiab. Nws txawm cia li tsaug zog looj hlias mus lawm. Cas thaum nws tsaug zog looj hlias mus lawm ntawd, nws txawm cia li ua kiag ib tug npau suav, pom kiag ib tug hluas nkauj hnav ib ce khau ncaws dawb dawb thiab luag ntxhi, ua me kab lias tom txig nkawd los txog ntua ntawm Sis Lis, txawm hais rau Sis Lis tias, Nyob zoo leej nus, koj tuaj dab tsi no na? Cas zoo li puas tab es kuv pom koj quaj quaj, zoo li koj muaj kev tu siab heev, es yog koj muaj kev nyuaj siab dab tsi os, puas kam qhia rau kuv os? Sis Lis thiaj li teb, Tsis muaj tus muam. Ua cas koj ho tuaj txog ntawm no? Koj npe hu li cas thiab koj yog xeem dab tsi, koj nyob qhov twg os? Nkauj Huab Dawb txawm teb ntua rau Sis Lis tias, Tus nus, kuv lub npe hu ua Nkauj Huab Dawb, kuv nyob ze rau thaj chaw ntawm no xwb. Nkauj Huab Dawb thiaj li rov nug rau Sis Lis tias, Ua li tus nus, koj npe hu li cas thiab koj ho tuaj qhov twg tuaj? Sis Lis thiaj li teb rau Nkauj Huab Dawb tias, Kuv lub npe hu ua Sis Lis os. Kuv nyob puag nraum lub zos Tsua Dawb nraud tuaj. Nkauj Huab Dawb thiaj li teb rau Sis Lis tias, Los zoo kawg li, ua cas koj tuaj txog ntawm no? Sis Lis thiaj teb tias, Twb yog kuv muaj kev nyuaj siab es kuv tuaj nrhiav daws kev nyuaj siab, kuv tuaj tsham ua si xwb. Sis Lis thiaj li rov nug rau Nkauj Huab Dawb tias, Tus muam Nkauj Huab Dawb, ua li ntawm no es kuv pom muaj hav zoov nkaus xwb, es koj hais tias koj nyob ze ntawm no, nej lub zos nyob qhov twg, koj qhia kuv puas tau? Nkauj Huab Dawb thiaj li teb hais tias, Tus nus, txawm kuv qhia koj los koj yuav nrhiav tsis pom. Puas tab thaum koj tuaj txog kuv twb pom koj ne, kuv twb pom koj tuaj zaum saum pob zeb es koj quaj quaj tas zog, tab sis kuv tsis zoo los nrog koj hais lus, es tsam no kuv thiaj mam li los. Sis Lis txawm teb rau Nkauj Paj Dob tias, Os, li ntawd puas yog? Zoo kawg li, yog li ntawd ces kuv zoo siab uas tau paub koj, Nkauj Huab Dawb. Nkauj Huab Dawb txawm teb rov qab rau Sis Lis tias, Kuv zoo siab tau paub koj ib yam tus nus. Ua li koj puas kam kuv nrog koj tham pem ua si ib pliag no na? Sis Lis kuj teb rau Nkauj Huab Dawb tias, Tau kawg mas, kuv twb tsis muaj dab tsi ua thiab, kuv nyob qhov no xwb, muaj lus dab tsi los wb kuj tham qhov no mas. Sis Lis nws yog ib tug tub uas zoo nraug, loj siab dawb paug hais lus luag ntxhi xwb, kuj ua rau Nkauj Huab Dawb nyiam nws tshaj plaws li. Nkauj Huab Dawb nws thiaj li nrog Sis Lis tham ntawm lub pheej suab ntawd. Nkawd txawm sib tham ib pliag ntshis cog phooj ywg kev sib paub. Ces Nkauj Huab Dawb txawm hais rau Sis Lis tias, Sis Lis, kuv twb nrog koj nyob thiab tham ntev lawm es kuv rov qab mus lawm. Lwm hmo kuv mam rov qab los nrog koj tham dua. Ces nws txawm mus kiag lawm. Ces Sis Lis kuj txawm hais tias, Tos mas tus muam, koj tos kuv nrog koj tham ob peb los ntxiv tso, xav paub nej lub zos. Ces cas Sis Lis cia li hnov dheev ces Sis Lis pw ntawm lub pheej suab uas twb yog ib tag hmo lawm. Thaum no kab noog quaj zawm zaws, mej suab twb twg suab li mas quaj ntsho tsuas, suab koom kuam quaj ntsho tsuas qhov txhia chaw xwb. Nws yeej tsis tau luag kiag li, nws maj mam sawv rov los tsij nws lub cub tawg. Nws lub cub tawg twb tuag yuav tag rov qab cig plaws, nws kuj pw rau ntawd ib hmo kaj ntug plaws kuj tsis muaj dab tsi txawv txav. Thaum nws thiaj li los xav hais tias, Ab, yog ua cas nag hmo kuv los ua ib tug npau suav txawv luag thiab pom tej tug nkauj zoo nkauj tag npaum no. Kuv yuav rov qab nyob ntxiv no, seb lwm hmo kuv puas rov pom nws lawm, kuv yuav nug kom paub nws lub zos, kuv yuav mus saib lawv tso. Es ib tsoom mloog txhua tus, kuv twb muab tham los ntev loo lawm thiab. Nkauj Huab Dawb thiab Nraug Liaj Teb ntawm no, txoj dab neeg kev hlub tu siab ntawm no kuv muab tham ntu ib los tso tseg li no xwb. Zoo siab heev kuv mam li rov qab tham dua ntxiv mus. Ntu ob ntu peb mus tom ntej nws kawg haj yam yuav lom zem thiab tu siab tshaj qhov no. Es thov nej ho pab txhawb nqa kuv thiab. Ua tsaug.